Hello guys, norok bahai tongbai kha khlai norok jotono kaham tongna hinwi. Hingke nokni bagwi tini video kaisa jeta review video eba saklaimung video twi phaikha, hingke norok nai tongdi plan simi paithak jora. Hingke nok takmano Kokborok Hindi Tegen Entertainment YouTube channel no subscribe khlai ko hingke subscribe khlai paidi. Hingke phaidi tini video ni bwkhak thanglai sinai. Hingke naidi tini nokni bagwi jeta video clip kisa norokni bagwi twi phaimani jeta kwtal rwchapmung kokthai bai kholjak chini takhuk Manik Debbarmani rwchapmung kisa kisa hamjakma se wngkhwna hinmani o rwchapmung daktino phai tongo, hingke abo tabuk recording choli tongo studio o. Hingke norok a rwchapmungno norok daktino nugwi samungni kokthai ba kholjakmani hingka kai je kisa kisa hamjakma se wngkhwna hinmani. Hingke aboni bagwi chwng joto nainani bagwi excited. Kha khlai norok bo excited no wngna hinwi ang sak baithang hingke o rwchapmungno nasingwi tongo. Hingke abo haino norokno ang teibo kwtal rok phaikha hingke update rwnai, hingke norok nai tongdi aboni bagwi choyawi Kokborok Hindi Tegen Entertainment YouTube channel no bo. Hingke phaidi chwng nai nailaino chini takhuk okra Manik Debbarmani rwchapjak je kisa kisa hamjakma se wngkhwna o rwchapmungno kisa norokno khwna riwi rwbano. One, two, three. Kisa kisa hamjakma se wngkhwna, kisa kisa hamjakma se wngkhwna, kisa kisa hamjakma se nono wngkhwna. Hingke bahai wngjak kha kheno mari kiching song kha khlai norok tini o video no nai belai no tongthokjak khna tei kha phurjak khna hinwi. Tabuk norok o video no nai kha phurjak khe tei chajak kha hingka kai like, share tei comment khlainani ta pokdi. Hingke norok o Kokborok Hindi Tegen Entertainment YouTube channel o kwtal nai tongnai tongkhe subscribe bo khlai rinani ta pokdi. Tamni hingke ani o channel belai kheno naijak ya tei views bo aswk thang ya, hingke aboni bagwi norokni naijakmung nango, norokni share khlainani bo nango, norokni support nangwi tongo, norok aboni bagwi o video no share khlai rijadi tei subscribe khlai bo hingka khe subscribe khlai rijadi, tamni hingke ani channel belai kheno weak o kwlaijak, hingke aboni bagwi norokni support belai kheno nangwi tongo, hingke haino hai norok bai malai phinai bwskang salo jotono no hambai.